ka laajaŋo soneyaandi ndi yee ka kaburuu di boo kayaa ndi yee. Ilaa baadin wolu ko i ye ti duuniyaa jaŋ. Mee duwaa la faalama ala se sabaroo kundi to, aa i kana ňiniŋ i la fanaŋ i ye maakoyi duwaa to kende ke, kende ke, kende ke. Bakaw be jiijaariŋ kende ke, bakaw be dibiriŋ, bakaw be sunuriŋ. Nŋa bakaw je i findita soosiyaali miidiyaa jamaa labanbanndi baa baa to. Ke la niŋ i tooroo ye tanndi, ke la niŋ

adwaafana fo mun nyaco wala hlmnyndi a sad tragedy in my hometown hastak bakau we pray for all the victims and their families we mourn the lost of our brothers and sisters who took the mediterranean sea to find a better life in europe but sadly they couldn't make it They left the home to feed home, but I can't just continue writing because my heart bleeds. Please, all yeah, pray for the fallen soldiers. They will be missed, and truly, they are warriors. Hashtag Bakau. Hashtag Fallen Soldiers. Hashtag Rest in Peace. Ninam Safiroti, Munke,

duwain mole miyalonko waletarateng mun temunsafe wolam i learned about the demis of some youths in bakau who died through using de barkway in search of a greener pasture i sent my condolence to their families for this tragic loss may allah bless them jannatul firdaus firdous bopketa ako aiying kalamutako fandinkel miyalonko

naala lasdiyaamo kete monti kompani doole kontak ke be securiti le ñinikan gambiya nŋa kontakuola ŋole faye bare a ko a koya nde faŋ e senégal lete a koa bar te muka sekuriti do kuo ke sayiŋ ersalaaaa

Ba wa duwakan nake Abala a balafawar ta, a balafawar ta, a balafawar ta, alimba yi duwa, sawanta Efraimul, be, ka na ganye damanti, sawanta Efraimul beta ta ka duwa ya fi alma alisai nemoninka faruke, na albadin lumyilti, waɗanda albadin fata. hana manke bi di baramid, Ali mako yi duwato, furewa a sulatar duw